Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара вай байракх ю. Нохчийн байракх ю. Лондон. Хьюстонехь. Вай, иншааллахӀ, украинчунна поддержкан митинге доьдуш ду. Мы никогда не были бандитами, террористами и предателями. И никогда ими не можем быть. Вайнахский народ — это благородный народ, мужественный, стойкий. Единственная наша беда, что мы всегда хотим быть свободными. Это право у нас может отнять только Аллах. И больше никто. АллахӀ Дала маьрша йоккхийла вай Нохчийчоь. АллахӀ Дала гӀо дойла массо а бусулбачу нахана. АллахӀ Дала эшабойла и мостагӀий вай. АллахӀ Дала паргӀат доккхийла нохчийн къам. Кавказ къаьмнаш, массо а кху дуьнен чуьра бусулба къаьмнаш АллахӀо маьрша доккхийла. АллахӀ Дала кхел йойла и харцо лелош долчун. АллахӀ Дала шу кхета хьакъ дерг кхета а вина юхавоккхуьйла шу. Хьоме лераме махкахой, бусулба вежарий, йижарий, массо а бусулба нохчий. Тоийта хӀинца тоьар ду, тоьар ду вай дайар, тоьар ду. Тоьар ду вай хӀаллакдар, бӀе эзарш хӀаллакбина вай. Цхьана берта хьадуьйла, цхьана берта дӀахӀитта, тахана ду шуна вай де. Тахана ду шуна вай дӀахӀитта дезаш. Тахана ду шуна вай берда дахка дезаш. Вай ара а дуьйлуш, тӀемаш бе ца боху, вай тӀемаш ца бичи, яккхалуш ю вайга иза. ТӀемаш бан безачара, бан хьакъ долчара, бан аьтто болчара тӀемаш бийр бу вай. Бан безахь. Амма тахана хӀокху дашца а мукъана хӀара бакъдерг дӀадийцийта. ХӀара дуьне хьалагӀаьттина хилча, бакъдерг дӀадуьйцуш, дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь террорист, оккупант олуш хилча. Вайна тӀехь динарг дицделла вайна, масех дицделла вайна, вайна тӀехь динарг. БӀе эзарш доьгӀна бехк боцу нах байина цара. 40 эзар нохчий бер дийна цара, масех дицделла шуна иза. Тахана вай дайина къам дицдина, вай хӀаллакдар дицдина, кхин къам хӀаллакдан ма дахана шу. Делан мостагӀий галдевлларш, АллахӀ Дала шу а нисдойла. Шу куьг, цӀий бехке доцуш болу нах доьгӀна. АллахӀ Дала кхетам лойла шуна. Амма куьг, цӀий бехке болу нах АллахӀ Дала хӀаллакдина дӀадохуьйла шу тхан нохчийн къоман юкъара. Тхуна ца деза тхо, тхуна шу ца деза, оха шу хаьржина дац. Шу Делан мостагӀий, шу Путинан лайш ду, тхо маьрша нах ду, тхуна маршо еза. Дукха хӀаллакбина аша нах, дукха хӀаллакбина аша тхо нах. Тоьар ду хӀинца. ВаллахӀи, догӀур ду иза шуна шайна тӀе, шуна марха дер ду иза. Вай юха-юха хӀара дийцахь, шуна марха дер ду иза. Ма де тхо къам хӀаллак, шуьга дойтур дац. Тхо къомийн, нохчийн къомийн дайш бу шуна. Тхо нохчийн къомийн къонахой бу шуна. Эхь дац иза. Эхь дац иза доьгӀна. БӀе эзарш байина, селхана вайна чу баьхкина, вайна тӀехь, вай нах хӀаллакдеш йолу эцу пачхьалкхийн байракх кӀела а дахана, Украине дӀа муха доьду шу? Маьрша ехаш йолу пачхьалкхан, Путинан интерес защищать деш шу муха доьду цига, хӀа? Делан мостагӀий. Аша хӀун леладо, шу ма хьерадевлла? Юхадовла. ВаллахӀи, ю шуна, АллахӀан кхел шуна тӀейогӀуш ма ю. Аша со, баьӀ со саннарг верах, валлахӀи, шуна АллахӀо дуьтур ма дац иза. Шуна бекхам хир ма бу. Ма хьийзаде тхо къам боху шуьга. Тхо маьрша даха дита боху шуьга. Ма хӀитта эцу Делан мостагӀа террорист Путинна тӀехь, ма хӀитта боху вай. АллахӀу акбар!